Darlleniad o'r Efengyliac, Pennod 2, Adnodau 41 i 52. Byddai rhieni Iesu yn arfer mynd i Jerusalem i ddathlu gwyl y Pasg bob blwyddyn. A phan oedd Iesu yn 12 oed, eithon nhw i'r wyl fel arfer. Pan oedd yr wyl drosodd, dyma ei rhieni yn troi am adre, heb sylweddoli fod Iesu wedi aros yn Jerusalem. Roedden nhw wedi teithio drwy dydd gan gymryd yn ganiataol ei fod gyda'i ffrindiau yn rhywle. Dyma nhw'n mynd ati i edrych amdano ymhlith ei ffrindiau ac ei pherthnasau, ond methu dod i hyd iddo. Felly dyma nhw'n mynd yn ôl i Jerusalem i edrych amdano. Roedd hi'r trydydd diwrnod cyn iddyn nhw ddod i hyd iddo. Roedd wedi bod yn y deml yn eistedd gyda'r athrawon ac yn gwrando arnyn nhw yn gofyn cwestiynau. Roedd bawb welodd yn rhyfeddu gymaint o'r oedden ni ddeall. Cafodd ei rieni y fath sioc pan ddeithon nhw o hyd iddo, a dyma'i fam yn gofyn iddo, "Machgani, pam rwy ti wedi gwneud hyn i ni? Mae dy dad a fi wedi bod yn poeni nofnadwy yn chwilio ym mhob man amdana ti." Gofynnodd Iesu iddyn nhw, "Pam roeddech chi yn ei chwilio? Wnaethoch chi ddim meddwl y byddwn ni'n siŵr i fod yn tu fy nhad?" Ond doedd ei rieni ddim yn wir deall be oedd o'n ei olygu. Felly aeth Iesu yn ôl i Nasareth gyda nhw a bu'n uffydd iddyn nhw. Roedd Mair yn cofio pob manylun o beth ddigwyddodd a peth gafodd ei ddweud. Tyfodd Iesu'n fachgan doeth a chryf. Roedd ffafr Duw arno, a roedd pobl hefyd yn hoff iawn ohono.